Bon dia, kon ta bai? Mi nòmber ta Soraida Molina Arendel i mi ta un edukadó. Awe mi ke papia over di e sentimentu kontentu i tristu. Kontentu i tristu ta eksistí den e law of polarity pasobra e ta e tegenpoolnan di e sentimentu kontentu òf tristu. Ora nos ta papia di kontentu, nos ta den un goso i tur hende gusta e goso aki. Pero ora nos ta papia di verdriet, hopi bia nos ta rechasá esaki i nos no ke asept'el. Tur hende tin su legria, tur hende tin su tristesa, su verdriet. Alegria i goso ta kosnan ku ta sinti hopi dushi. Pero banda di esaki bo tin e verdriet tambe ku no ta sinti dje dushi ei. Pero e t'ei i e ta real i nos tin ku siña biba kuné. Tur hende tin algu ku ta kansa nan, algu ku ta kans'é. Algu ku ta lag'el sinti tristu òf sinti doló. Ehèmpelnan ta por ehèmpel ora ku un hende bandoná bo, un relashon kibra, un amistat traishoná bo. Tambe ora ku por ehèmpel un hende fayesé, un hende bai laga bo i bai den un otro bida. Ora un hende traishoná bo pa ku relashon amoroso. Ora un hende ta hòrta bo òf bo ta pèrdè algu di sumamente gran balor emoshonal, anto esaki ta kousa un tristesa. Òf ora hende papia malu di bo, ke men di nan ta kibra bo nòmber, kibra bo dignidat, hasi yen maldat pa ku abo papiando kosnan ku ta malu. Tambe ora ku no bai bon na skol òf ora no bai bon na trabou, ora no bai bon den famia. Òf ora ku bo no ta haña lokual ku bo tin gana di haña, ku bo ta deseá òf ku bo ta verwagt, tambe e ta hasi verdriet. Verdriet ta un sentimentu. E ta un sentimentu i tur tur hende ta pasa dor di dje. Pero no ta tur hende sa kon pa dil kunele òf no ta tur hende sa kon pa atendele. E sekreto ta pa bo atendé ku e verdriet aki. Anto pa bo sa kon pa bai om kuné. E ta un verwerkingsproces. E ta un rouwproces. Tin hopi manera pa bo por bai om ku verdriet. Bo tin ku dil kuné, bras'ele, asept'ele, aseptá ku e t'ei i pa bo por sa ku bo ta den un situashon emoshonal ku ta hasi doló, pero ku bida no a kaba. Ta e momento kaminda bo por eventjes ta trankil, ta sosegá, ta na pas pa bo por buska e bunita di bida. Bo mester por sa kon pa deskribí e kousa di e verdriet. Ke men si un hende a fayesé, por ehèmpel, bo mester sa ku ta un morto a kai, ku e ora ei ku esaki ta esaki ta e kousa di bo verdriet. Por ehèmpel tambe si un relashon kibra ku ta di amistat òf amor, tambe bo sa ku esaki ta e kousa. Por ehèmpel, e por ta tambe laga nos bisa ku bo a pèrdè algu di gran balor òf e kos a kibra, un vas bunita ku baña di bo wela òf di bo tanta òf di bo mama, el a kai kibra. Anto esaki tambe ta kousa un verdriet. Ounke ku ta kosta material, pero e ta un verdriet pasobra bo tin un konekshon ku e hende ku a regalá bo e kos ei i bo sa ku e hende a regalá bo e kos ei den amor. Ta p'esei bo tin den tur verdriet duna e verdriet un lugá, un lugá pa e por biba i biba kuné. Por ehèmpel, bo por hasi algu kuné. Mi tin duna algun ehèmpel. Por ehèmpel, si un persona a fayesé, skibi e persona un karta di tur lokual ku el a nifiká pa bo, di e sentimentunan ku bo ta sinti p'e, di e tur e emoshonnan ku a bini dilanti, anto hasi algu ku e karta. Bo por, por ehèmpel, der'é den tera. Pone un mata bunita na su lugá, anto asina ei bo ta mira e mata krese. Bo por skeur e tambe, bent'ele na laman pa laman bai kunele. Bo por bent'ele gewoon den airu pa airu bai kunele. Anto bo ta bisa, Mi a stima bo, bo tabata bon pa mi, anto mi ta apresiá bo bida manera e tabata ta i bo a laga un gran bashí, pero mi sa kaminda bo ta, bo ta bon. Por ehèmpel, un relashon a kibra, tambe tin biaha tin kosnan ku bo tin gana di bisa e persona, pero bo no por papia kunele mas, pasobra e no ta bai. Anto e ora ei tambe ta bon pa bo por hasi uso di e práktika di skibi òf graba. Graba tambe, graba un kòmbersashon den kua Tur e kosnan ku bo ke bisa e persona, bo ta bis'ele i e ora ei bo ta aliviá. Tambe bo por laga nos bisa, laga nos bisa bo por tambe planta un simia pa e simia por krea algu nobo, e por trese algu nobo. Esaki tambe ta un manera ku bo por usa komo táktika i práktika pa asina ei bo por duna e kos un lugá. Pero bo tin ku duna un lugá na e situashon. Planta un mata, pordoná, resa, pidi Dios yudansa i konsuelo. Buska konsuelo serka Señor. Tambe buska konsuelo serka un hende ku bo ta bon kuné i ku tin bo konfiansa i ku ta un hende konfiabel. Papia ku un hende ta hopi bon pa bo por uit bo emoshonnan. Pero bo mester sa bon ta serka ken bo ta bai pasobra su boka no mester ta largá anto e por kana papia tur kos. Pero tin hende ku por wanta bon sekreto i ku ta bon gesprekspartners. Anto e hendenan aki e ora ei por yuda bo den bo proseso pa bo por verwerk e proses di bo verdriet. Tambe bo por bai serka un speshalista di emoshon, un guia spiritual konfiabel ku ta yuda bo pa bo por pasa over di e verdriet. Hasiendo algu bon pa bo mes, por ehèmpel siña algu nobo, kana den naturalesa, yuda otro hende, drenta den un klup kaminda bo ta akohé un hòbi, kaminda bo ta ekspresá bo sentimentunan via di e hòbi. Verdriet no ta dushi, pero e ta parti di bida. I ta un emoshon ku bo por siña atendé kuné pa asina bo bida por ta den balansa. Kòrda ku semper bo bida mester ta den balansa. Anto e parti di emoshonnan, rabia, kontentu, verdriet, emoshoná, sorpresá, duda, tur bo mester dil ku nan. Pasa un dushi dia y Dios bendiciona bo y te un otro ocasion.